Nyob zoo na tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj peb mus saib lub tshuab rau fun na. Lub txhais fun los yog lub tshuab rau chiv na. Quav nyuj nyob lub no, quav nyuj ntws no rau qhov no ces lub no nws yuav muab quav nyuj ntaus na. Muab quav nyuj ntaus ces quav nyuj yuav ya ti nqug na. Peb los saib tau na, thiaj yuav li cas na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb yuav los saib ib lub tsheb na, ib lub tsheb los ib lub cav rau chiv na. Xob diauj tiag na, cov no yog quav nyuj na. No ces tso los ces lub nram no nplawm xwb ces cov quav nyuj no mas ya ti nqug li neb pom no xwb na. Tau lawm tiag tiag li na. Ib lub khab ua hauj lwm xwb txawm maj ua hauj lwm yeej li os 20 30 leej na. Tau lawm tshaj plaws na lub tshuab no. Tau lawm kawg kiag na. Nim no leej twg yuav ua lab npau fam ces yuav tsum tau siv li no kom thiaj li thaj xab maim xwb na. No ces quav nyuj ces nws txaws dub vog li no xwb na. Rau chiv, leej twg yuav rau quav nyuj rau tej vaj zaub, tiaj zaub nyuj ces lub tshuab no na, lub tshuab no tau lawm kawg kiag na. Rau tag ces quav nyuj ces nplawg nti no xwb, tau lawm kawg kiag na. Leej twg xoom cai yuav yuav no los nug tau na. Peb muaj tuam theej cam naj tib si na lub tshuab no. Dav npaum no los koj tsuas nyob saum tsheb, koj tsuas tsav tsheb ncig li no xwb ces lub rau nws li xwb na. Tau lawm tiag tiag li na. Tus no yog tus rau chiv tus no na. Ho tus tom no no ces lub no yog lub ntaus kom av tawg lub no na. Tsis cas pes yuav hlau tsoo los ua cas na. Rho cov tshuab no luag cov cav no xwb ces yeej tawg ntsoog mob nyoog li nej pom no xwb no, tau lawm tiag tiag li. Kuj siav rau dig xwb na. Nyuv no yog nyuv thaj xab maj ces siv kheej cab los ua lwm pab yus xwb.